lelei maʻu pē ʻa Sihova. ʻĒmeni. Tangata Malanga vahe hono 9 veesi 10. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻilo ʻe ho nima, talamai ke foaki kotoa ia. He ʻikai ha ngāue pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka te ke ʻalu ki ai. Ko eni pē ʻa e taimi, ʻoku ou ʻoatu e fakaʻapaʻapa makehe ki he kau faifekau ʻi he efiafi ko eni. Ko ha fuofua taimi eni kiate au ke u feohi ai mo Vili Hefa, ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi sipi Tonga, faʻa talanoa maʻu mai pē kia Vili Hefa ko Moala. Pea ko ʻeku toki kaungā fiefia he efiafi ko eni, tau kaungā tuku moʻui pea mo moua. Kae kehe, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tamai Hēvani. ʻAmanaki ke mau fai ʻa e tuku moʻui ʻi he taʻu ko eni. Hangē ko e veesi ko eni, ʻoku ou faʻa lea ki heʻemau home kulupu. Ki heʻeku ongoʻi ʻi he taʻu ko eni, ʻoku fiemaʻu ke toe makehe ʻa e foaki ki he ʻEiki ʻo laka ange e ngaahi taʻu kuo ʻosi. Kuo sītuʻa mei ai. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku māʻolunga ange ia pea toe fuʻu lahi ange e taʻu ko eni, pea ʻoku fiemaʻu ke toe lahi ange e tāpuaki. ʻA e foaki ki he faifekau ʻi he taʻu ko eni. Pea ko ʻemau home kulupu foki eni fakaʻevangeliō, ʻoku ou sio ki he tāpuaki ʻa e ʻOtua fakamatelie. Tatau pē pea mo e fakalaumālie. Pea ʻoku ʻikai ke u polepole ai. Talamai ʻe he folofola, tangata poto, ʻoua naʻa ke polepole ʻi hoʻo poto. Tangata ngāue mālohi, ʻoua naʻa ke polepole ʻi hoʻo ngāue. Ka ko ia ʻoku polepole, polepole ʻia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku pehē ʻa e home kulupu ko eni. ʻOku ou sio ki he fakaakeake lahi ʻa e ʻOtua ʻi he fakalaumālie, taʻu kuo ʻosi, ko e home kulupu fakaʻevangeliō pē naʻe tokolahi taha. Pea fai tuʻutuʻuni ʻa e faifekau, vaeua e kulupu. ʻOku ou toe fakatokangaʻi hake he taʻu ko eni, ko e home kulupu fakaʻevangeliō pē ʻoku toe tokolahi taha. ʻI he uike ko eni, naʻe ʻi ai e kiʻi feilaulau he ʻaho ko eni, pea naʻe lea mai e ʻOtua, faitotonu pē koe hoʻo ui. Fai totonu pē koe hoʻo ui. Tatau pē pe ke ʻasa, pe ʻoku ke tīkoni, talamai fai totonu pē koe ia. Pea ke fai totonu pē koe ki he ʻOtua. Neongo ia e siolalo, neongo ia e tukuhifo, talamai he ʻOtua, fai totonu ange pē koe ki ai. Ka ne hiki ʻe koe pea mo au, mei he nāunau ki he nāunau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē kia Penitani, pehē foki ki hono hoa, kātaki angalelei mai ki muʻa ni. ʻOku ou talaange ki he fakaʻevangeliō, mole ke mamaʻo. Kapau te tau foaki ki he faifekau, ko e feʻauʻauhi ke tau ʻiloʻi ʻe mole taʻeʻaonga. ʻĒmeni. Ko ʻetau foaki he efiafi ko eni, ʻe Penitani mo Pelamanoa, ʻoku hounga ʻaupito. ʻOku hounga ʻaupito. Pea ʻoku mahuʻingaʻia ki heʻemau moʻui. Ngaahi tokoni fakalaumālie kotoa pē ʻoku mou fai. ʻI he ʻaho tōnounou e moʻui, mau lele mai ko e fekumi, he mau ʻilo ko moua e tokotaha totonu ke ʻohake ngaahi fiemaʻu lotu kotoa pē. Mau lea fakataha pea mo e fefine uitou Salepita naʻe talangofua. Ko e foaki ʻa e fakaʻevangeliō he pō ko eni, ko e foaki fiefia, foaki ki he ʻEiki, pea ka ʻi ai ha toe mei ai, tuku ke kai mei ai e tangata ʻa e ʻOtua. Haleluia. Kole ki he house ke taaʻi mai e kiʻi foʻi hiva ʻoku pehē, ʻi ho lotolotonga ʻe Sihova, te u meʻe ʻo hangē ko Tēvita. Haleluia. Kātaki ka mou meʻa ki ʻolunga fakafetongi ʻetau nofoʻanga, kae lelelele mai fakaʻevangeliō. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova, te u lele, te u meʻe ʻo hangē ko Tēvita. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova, ʻosi pē ko ia pea ʻe tuʻu ai pē fakaʻevangeliō tā ʻenau kiʻi sikiti, pea mo ʻenau kiʻi faiva, pea toki hoko atu. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova, te faingamālie ko eni ʻe lava ai ke hanga ʻe he home group ʻevangeliō ʻo ʻai atu ʻenau kiʻi skit. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē foki e skit ia ki he tamaiki, ʻe kau ai pē mo e mātuʻa ko e teke ai pē fānau ke nau toe ofi ange ki he ʻEiki. Mālō. Amen. Angi mai, angi mai, angi mai, angi mai.